Yeah, Charles Ben Longwe basi kubweranso ndi yawo ija kuti plane crash ndi zambiri zili mkatimu. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa a 1st of February 2025, and it happens to be on Saturday, where my time says 28 minutes after 14 hours, which is 28 minutes past 2 chigawo chimene chakumasana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni tu motel kuno ku University of Anox, kuno ndikuja kumene timagabadula mitu ya anthu mitu zwei kuti mwati zinakhala bwanji kuti yayi zinatere chonchi. Munthuyo adatenga piston afuna kuchita commit suicide, ndi anatenga piston yake kuzishuta mutu, bullet yoyamba pa sadagwe atazishuta mutu, ndi adatengaso piston yomweyo kuzishutanso kachiwiriso mutu so kenakono kayadagwa kadatani kenako nkutenga phone sopano kuitenga phone ija sopano ndikuyamba kulemba ma text kapena text yoauza chibale mmene yeye afere kuza suicide yake mmene afere yeyo ndi zifukwa zimene afere yeyo kuzilongosana bwinobwino ndikuyamba kuziponya pa social media kuyamba kuzishuta bullet yoyamba pa ndikuzakhalanso ndi mphamvu kuzazishutanso ina po kenakono ndikuzatengano phone yake ndikuyamba kulemba message ndekunoko ku University of Anox. Ndikuti muli ndine Sir Charles Ben Longwe kunoko mitu imakhala ikuzungulira ili zwei kuti kodi muti bwanji kodi Ben Longwe ndimene zimakhalira kuno ku University of Anox. Yes, kuzishuta koyamba ndikutenga so piston yomweja kuzazishuta so mutu mokhamu dumene kuzazishuta so kachiwiri kenakono kutengano phone sopano ndifuna ndiauze achibale zamene ndifere ndekuyamba kulemba ano sopano kutaipa ano sono zamene munthuyo afere kuno ku University of Anox. Nde nditeo choncho unati poyamba paja last audio jet makuzani za interruption ya chikangawa kuti panasokonekera ndipati chifukwa chani anthu sadamvese fwa chapa ukuku investigation ili nkati kunachitika zoterezi ukuku investigation ili nkati kunachitika kachisokonezo kotereka nde ma investigations onsewo were interrupted. Mawa ndikhala ndikuyankhula zokhuzana time ndekuti nthawi tiyankhule za nthawi tofuna tione kuti kodi information imene adandira Dr. Lazarus Makathi Chakwera tikunena tu first information yokuti ndege idafika kumzuzu kodi inali yonama nanga information imene adandira Mzondi Mkandawire ali pa airport pompo pa mzuzupo akudikira ndege ndikuzayimva ndege ija kuti ndege ija yafika ndikuzwa kuti tawauza kuna kuti abwerere tofuna tione za nthawi imeneyo kuti nthawi inali nthawi yanji ndetione nthawi imene ma investigations zonse aja akunena kuti GPS idasira kupanga rekodi apa ndi pamene tikuona kuti ndege idagwera apa ndetione nthawi imene Mzondi adauzidwa zokuti ndege afika koma singatere ndi nthawi imene anthu awa ma investigators akuna kuti ndegeyo idagwa nthawi imeneyo imene aganizayo chifukwa choti GPS idasiya kuchita rekodi pamene tione nthawiyo ndetione kuti kodi zimene zizi zikugwirizana nthawi zina ngati nthawi zonse zikugwirizana chidachitika ndi chani. Ndikuti yayi muli ndine Charles Ben Longwe mawa lino pamene ndikhale ndikuzukuta zimenezo mwinaso kwakakhala kotheka ngati ambuya ngatilole tifufuzenso kuti kodi wine nyondo mmene amacheza ndi anthu a mu ndege muja inali nthawi yanji chifukwa anachezapo ndi anthu ali mu ndege inali nthawi yanji nthawi imeneyoyo mene amauzidwa kuti there is turbulence mwamba munomo inali nthawi yanji ndetione nthawi ndi amene Mzondi Mkandawire akuti adauzidwa kuti ndege yakazungulira kuchani kulikoma ikubweranso idali nthawi yanji ndetifuna tizike zonsezo pamodzi tione kuti kodi commission of inquiry idatiuza chilungamo kapena mabodza. Remember tili mu dziko la democracy sitinyoza munthu sititukwana munthu zimene tidapepesa kuna kuti pepani makolo
tidalakwa kumakutukwanani kumayankhula zosakhala bwino zimeja tidalakwa koma panopo tifuna tizigabadulana maubongo moyenera zonse timamvera pano. Mwayiona imeneyo ngati mufuna kumva za zimene a Dr. Lazarus Makathi Chakwera achita mdziko muno, zitukuko zimene achita mdziko muno muzimvera pa University of Vadnox. Zimene kulephereratu kuti apapa nde 0 out of 10 muzimveranso pano pa University of Vadnox. Mwayiona imeneyo zimene zipani zizagwere pa 16 September 2025 zizagwa bwanji za opposition muzimvera pano, kuti azawine zizakhala bwanji muzimveranso pano. Faben Longwe ali pano. Ndatiye ndinko ku bweresani kameneka masanano tamvako sokena kaka kuti yaya pasa kuti chi 50 million apasa kuti chi 28 million kwa kabambe uko apasaso chi 50 million kuboma uko akuluakulu mukanadziwa simukadatero yayi. Tasiyani kaima propaganda activism si propaganda mabodza yayi dekani mabodza sapindula mabodza supita nawo kutali yayi mabodza ndoyipa. Ndetu kuti yayi chilungamo chonse teni tizachipeze pano. Enaso adatisusa kuti yayi mwasokoneza pakati pa machipisa mtali ndioto ntchito amene adakhala mundende kwa zaka 27 machipisa mtali ife duda okay fine, it doesn't make any difference anyway. Palibe difference iliyonse sizikuthandoza kuti zingasinte pamenepo chifukwa zonse zingofana. Nde tikuti yayi panopo pa University of Vadnox tikhala tikuzukuta zokhuzana nthawi mawa chakumasana chama 2 o'clock mukhala mukumva zimenezo. Zomaopyezana kuti ena ake tamva akumayenda maofesi mukuti tatipaseni ndrama tithane nawo amenewa iyayi zothanazo iyayi zimenezo tinathanazo 1993 bwana, tinathana nazo 1993 zothanazo kuti ayi tithane nawo iyayi mwakuti ayi tiamange iyayi zomanganazo tinathanazo 1993 anthu anavotera nyali dziko la democracy tinathana nazo zimenezo. Zomati munthu kumanga kukaronga kumakamwimba mlandu kumzuzu zimenezo zotidathana nazo 1993. Kumanga munthu ku Blantyre kumakamwimba mlandu kulilongwe zimenezo tidathana nazo 1993. Muganiza kuti ngati zichakupanga china Edward Kambanje sukapolo mdzikomo munthu akamangidwe ku Blantyre koma milandu azikayankhira kulilongwe. Zimenezo ndi zimene ife tifuna kuti tithane nazo dziko likhale democracy. Ngati boma likupitirira tikufuna boma likhale boma lokomera onse amalawi chifukwa zaka 5 zapitazi sizidakomera amalawi onse kunena chilungamo. Ena pano sadatrepetraiza munda sadatani ziku likuwawa likupweteka ndipo tikumva kuti zinthu zikhala zikukwererabe mitengo. Anthu akhala kumva kunyekwe akumva kwa so zili ndife na kuti let us continue suffering or let us stop suffering. Palibe munthu azachoke ku America ku Britain kwaya kuti ku Rwanda kuzatuza kuti now stop suffering musiyema kuvutika ayi. Ifeyo aini yake akuti fumbi ndiwe mwini kugona pakati nkuyambirira ndeti khati kuzukuta zonsezi koma I'm not here to pinpoint kuti aujendolakwa awa musaza avotere. It's not up to me kuna kuti ndikhale pano pa social media ndizikuza nti musaza avotere Achakwera musaza avotere apita wamtali ngati dachita zimenezo mbuyo tidalakwisa. That's not activism. That's not activism. Anthu ali ndi ufulu okasankha mtsogoleri amene akumufuna at that particular time. Akufuna Dr. Lazarus Makathi Chakwera mwina they are comfortable ndi mavuto amene alipoti. Guys, let us continue suffering. Tizisafala basi. Let us continue suffering. Tiavoterebe omwewa tizivutika palibe kanthu. Zinthu zikwerabe kazikwera zifika pati tibe nazo ntchito. People go vote. It is their freedom. Mwayiona imeneyo. Kapena apo ayitenti vote opposition tiavotere a Professor Arthur Peter Mutharika kaziza khala bwanji kaziza tani. It is their freedom. Mwayiona ineyo I cannot come here on social media and choose kuti muvotera. Koma nkhani ndiona kuti mawa tikubwera ndi achikangawa tifuna tione nthawi kodi Achakwera adausidwa dibodza
kuti ndege inafika ku Mzuzu on the first place. Tifuna tione zimenezo kuti zinali bodza kapena ayi, ndetikhala tikubwera pamenepa mawa. Nanga mzondi mkandawire zimene amauzidwa kuti ndege yafika ndi imene mukuimvayo, komano sangatere chifukwa cha weather condition, zinali zabodza kapena zoona. Nanga ngati zinali zoona, nanga commission of inquiry, nanga ku Germany kafukufuku awoja ndi nthawi imene akuganiza kuti ndege idagwa zinali zoona kapena zabodza, ndi nthawi yonseyi ikhala ikutizungulira mutu kuti zwe. Okay, fine, tilekeze pamenepo. Mnali ndine Sir Charles Benlong. Mwakoma nonse, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.